amanama ndikafika soko amene akakwiye chifukwa choti ndikunena chilungamo pa zinthu ndikunenazi. Kaya ine andimenya, kaya anditukwana, kaya andipha sindikuopa, koma mukunyozesa president inuyo amene mukugwira ntchito chifukwa simukumanena chilungamo. Ndikupaseni umboni umodzi. A president anena kuti amanga kwamangidwa Kampenda Health Center. Kampenda Health Center imene akutanthauzayo ndi chipatala chaching'ono chimene chimayandikira nako ndi rural health center oro mwina chababoma. Paina kuti pakhale manyumba chipatala, pakhale mochare, pakhale ma senleta, pakhale OPD, pakhale ma waiting homes, komanso pakhale mwina zipinda zogonera anthu odwala ndi mabede, magesi, mazi, matoileti, china chilichonse. Koma zimenezo za president amene ananena nkhaniyo akunama kulibe ndizabodza. Chimene chili kumeneko ndi kanyumba kamene tinamanga mu 2010 kamene timati Red Cross. Chachiwiri ndi foundation imene inayambidwa 2012 ndipo contractor anadya ndalama amati Umoyo Housing Scheme. Anapita ndalama zinabedwa mu nthawi ya Kashiketi. Chaka chatha kunali kuyerekeza kuti mwina tingapanga mangidwe OPD, ndipo council itakhala pasi inapereka ndalama 151 million kuti amange OPD osati health center. Ndipo contractor anapezedwa, tikumva kuti analandira ndalama part payment, koma ndikunena pano chinthu chimene chocho anachisiya. Nchoti mene chingakhalira kuzafika zaka ziwiri zitatu ndiye kuti tizangonenaso kuti pali foundation yokha. Tikamafusa chikuchitika ndi chani amanena kuti afuna contractor wina. Koma we are talking of last year. Panopa olo ndikuze na president kuti OPD yoyo ngakhale patachididwa masenga mtundu wanji kuti ingati tisanavote ndiye kuti pachitika mirakule ndizabodza. Chachitatu chimene tapanga nchoti tinatenga ndalama ya CDF kuti timangepo nyumba ya amene azikhala pa OPD clinic po, ndipo kanyumbako kali pa foundation. Vuto imene tapezana sonalo ndoti supplier amene tinatengako katundu wa CDF sitinampasebe ndalama zake zonse. Tere kuti sangatipase katundu omaliza. Tere kuti tinene kuti pa Kampenda pakhala health center kudzera mu njendolomeko zimene ndanenazi. President sizoona. Anthu amene akupanga zimenezi anthu akumuzi aja akamamva president amakwiya nanu, koma vuto si inu, vuto ndife. Maso anu manja anu tisiti kunena chilungamo, timafuna tiyankhule zinthu zabodza inu mutikonde, koma zinthu pa ground palibe. A president ndikunena pano tumana atola nkhani apite ku Kampenda akajambule chipatala chimene akuti Kampenda Health Center akupaseni, oro akayimbe live video ndiye mukaone ngati kuchipatala cho chiliko ndizabodza. Izizi ndizabodza. Khoso ya Rumphindi yanga, koma anthuwa ife timakati libe mphamvu, ali ndi mphamvu ndiwo pachumacho fuka ofuna contractor amakhala iwo, ogwirizana ndi ma contractor amakhala iwo. Zimene akupanga sitimaziziwa. Ndiye ine ndikunena pano ngati phungwa kumene kuti sizoona. A president tikuthokoza. Tadandaula msewu wa Rumphinyika, msewu wa Rumphinyika ndi construction imene inayamba 2017. Kunapita contractor wina anasiya, kunapita so wina anasiya, kunapita so wina anasiya. Wapanopa akuyesesa ndithu, koma mtunda umene wachitakava kuikatara president ndi 1.5 kilometers osati 18 kilometers. Amene wakuzani za 18 kilometers afuna a president muzalephere mavoti, anthu azikukwirani, azikuyankhulani zoyipa, sakufunirani zabwino. Ameneyo ndi wabodza. Ife a president tukukondani kwambiri, ndinu president wabwino, koma amene akumakuuzani nkhani za president akunama. Tara amene waikidwa ndi 1.5 kilometers. Grevo kuti athirapo mankhwala oti kwangakhale kutakhala mvula pasawonongeke athiraso 1 kilometer. Doti lomalizira kuti azathirepo mankhwala athira 3 kilometers.
ndi zimene zili kulumpi. Ine ndachoka konko zimene amakuuzani mwayankhula paja president afuna anthu akulumpi akukwireni akuukireni, sizoona, ndi zabodza. Ife sitizalola munthu wokunyozani, sitizalola munthu wokukwirani. Fo panopa tadziwa anthu amene akupangisa president kuti azikunyozani ndife amene munatisiya ngati manja anu, maso anu, myendo yanu kuti tizikuuzani zorondola. Bwana kuborero mochare sina mangidwe. Chimene chachitika nchokuti dzana ali lachitatu ife lachinayi anakapanga ground breaking ceremony symbolic hand over to a contractor. Panopa ndikunena pano kulibe oro foundation ya mochare, kulibe oro contractor ya kupanga mobilize. Zoti amanga mochare ndi zaboza. Kanyerere Health Center yamangidwa ndi thandizo la kuchoka kudamula. Bwana president uzimene mmayankhula ine ndakhulupirira mmanena zoona, ndipo ndalama munapereka. Vuto sino maso anufe, manja anufe, makutu anufe. Bwana tikupwetekesani, sankhani anthu apite pa ground akaone zonse zimene inuyo mwayankhula musona muja akubweresereni zithuzi. Bwana president muzakhumudwa. Ineyo sindikuopa kaya andimenya kaya anditukwana kundale akuti anthu amafa ndiye kuti tizafa ponena chilungamo. Koma ngati ndingakhale bwino ndiye kuti a president kundale kulibe zopwetekana fuka mmafuna anthu azinena chilungamo. Tumani atolankhani apite akajambule zitukuko zonse zimene akuuzani zija zina kulibe akunama.